Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 18 zanlei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Tidim khuapawng kahdohnak ah sac ralkap minung pasarih an thi, minung 15 nih hliamhma fak an tuar. Tanghra caminpuai a sungmi le a phi lomi hna caah caminpuai kan tuah ṭhan lai tiah sac ralkap nih an thanh. Sac ralkap zu an rit an buai lio ah bomb in an puahhnawh hna. Kata peng kahdohnak ah sac ralkap 40 ranglo an thi. Mungyua khua Suido U eidin dawr ah sac ralkap hna le Pyusawṭhi pawl rawl an ei lio ah bomb puahhnawh an tong i minung pahra leng an thi. Myawaddy Kawgray Asia lamkam um sac sakhan cu KNLA phu fonh Ciatitnet ralhmai sernak in an kah hna. Sac ralkap pahnih an thi i KNLA phu fonh in pakhat a nunnak a liam timi le a dang tlangtar pawl an si lai. Tidim khuapawng kahdohnak ah sac ralkap minung pasarih an thi, minung panga nih hliamhma fak an tuar timi tlangtar a hmasa bik ah ka chim lai. Chin ramkulh Tidim khuapawng ah nizan June 17 zinglei ah a cangmi kahdohnak ah sac ralkap minung pasarih an thi i minung 15 hliamhma fak ngai an tuar tiah Civic Defense Militia nih cathanh an chuah. Cu an cathanh chung ahcun Kalaymyo in Tidim lei ah a rami sac ralkap motor 17 cu Tidim khualuh hlan ah Civic Defense Militia le PDF Zoland phu fonh nih an kah hna i cu kahdohnak ahcun sac ralkap minung pasarih an thi i minung 15 nih hliamfak an tuar tiah an cathanh chung ahcun an langhter chih. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei nih hriamngan an hman caah Civic Defense Militia le PDF Zoland phu fonh hna cu hliamtuar um lo tein hnu ah kan tolh kho tiah an cathanh chungah an langhter chih. Chin ramkulh Tidim peng ah sac ralkap le mipi vengtu ralkap kar atu le atu kahdohnak a chuah caah June ni 12 zan ah khan sac ralkap pawl nih an duhnak hmun paoh an kah caah mipi inn hra leng a kaang tiah theih a si. Tanghra caminpuai a sungmi le a phi lomi hna caah caminpuai kan tuah ṭhan lai tiah sac ralkap nih an thanh. Tanghra caminpuai a sungmi hna le a phi lomi hna caah caminpuai kan tuah ṭhan lai tiah sac ralkap fimthiamnak zung nih a thanh. 2022 tanghra caminpuai a sungmi hna le a rak phi lomi pawl hna cu hmaikum ah tuah dingmi caminpuai ah phitnak nawl pek an si. 2022 tanghra caminpuai result cu June ni 17 ah khan a chuak i caminpuai phimi hi 281,751 an si i ram pumpi huap in a awngmi hna hi zatuak ah 46 leng an si tiah Kawlram cacheknak zung nih a thanh. Sac ralkap zu an rit an buai lio ah bomb in an puahhnawh hna. Sky ramṭhen Mongyua khuapi chungah zu a rimi sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu mizapi ralkap fonh nih an doh hna caah 12 renglo an thi tiah Mongyua Night King nih a langhter. June ni 17 ni chunlai cir ah rawldawr pakhat ah zuri in a buaimi sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu bomb pahnih hmang in an doh hna caah a tlawm bik minung pahnih an nunnak liam i hliam a tuarmi an tam tiah an langhter. Bomb puahhnawh a tongmi sac ralkap le Pyusawṭhi pawl ruak cu motor in voithum an rak thiar hna. A thimi hi minung 12 an si. A dang pathum zong an thi hrimhrim lai. An thi a chuakmi a tam tuk. Rawldawr i a ummi hi minung 30 hrawng an si tiah mizapi ralkap nih an langhter. Hi kahdohnak hi mizapi ralkap fonh DRPA, Mongyua Night King le MACT hna i fonh in an va doh hna hi a si. Kata peng kahdohnak ah sac ralkap 40 renglo an thi. Sky ramṭhen Kata khuapi peng um hmunhnih ah kahdohnak a chuak i sac ralkap minung 40 renglo an thi tiah theih a si. June 17 ah Sagaing ramṭhen Kata peng hmunhnih ah kahdohnak a chuak i mizapi ralkap nih sac ralkap minung 40 nak tlawm lo an thah hna tiah mizapi ralkap Pakah nih an langhter. A voikhatnak kahdohnak ah mine bomb pahnih in an puahhnawh hna caah sac ralkap minung 20 tluk an thi i mizapi ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah an langhter chih. Cun Kata peng ṭhiamṭhiam ah rawldawr ah a ummi sac ralkap minung 60 hrawng cu zanlei suimilam 2 hrawng ah mizapi ralkap fonh Pakah le ABSDF fonh nih an kah ṭhan hna caah sac ralkap minung 20 nak tlawm lo an nunnak a liam tiah an langhter. Zanlei suimilam 4 hrawng ah motor pakhat khat in miruak cu an rak lak hna tiah an langhter chih. Mungya khua Soidaw U eidin dawr ah sac ralkap hna le Pyusawṭhi pawl cu rawl an ei lio ah bomb puahhnawh an tong i minung 10 leng an thi. Sagaing ramṭhen Mungya khua Soidaw U eidin dawr ah sac ralkap hna le Pyusawṭhi pawl hna cu ri chun suimilam 12 hrawng ah mipi vengtu ralkap nih rawl an ei lio ah bomb voihnih an puahhnawh hna tiah thawng kan theih. Sac ralkap hna le Pyusawṭhi pawl hna cu cuka dawr ahcun nichiar te an rak ra peng i lam i aa chokmi mibu hna cu fahnak an pek lengmang hna tiah theih a si. Anmah pawl hi cu ka dawr ahcun nifatin an ra peng i a chel caan ah lam aa chokmi mipi hna zong license check ti bantuk in an um. Cucaah mipi vengtu ralkap nih kutser bomb pahnih in an kah hna hi a si. Bomb chehmi cu an ṭhutnak cabuai pahnih karlak ah a tla tiah DRPA phu nawlngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 15 an thi i minung paruk hliam an tuar. Hi thil hi DRPA phu, Monywa Night King phu le MACT phu fonh nih an tuahmi a si. Hi dawr ngeitu hi dalan cu a si lo, sual zong kan phaw lo, sac ralkap le Pyusawṭhi pawl an i tonnak hmunhma a si caah hi bantuk in kan tuah hi a si tiah DRPA phu ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Myawaddy, Kawgray, Asia lamkam um sac sakhan cu KNLA phu fonh Ciatitnat ralhmai sernak in an kah hna. Sac ralkap pahnih an thi i KNLA phu fonh in pakhat a nunnak a liam. Kayin ram Myawaddy Kawgray Asia lampi pawng um sac Chimpingkung sakhan cu June ni 15 zing suimilam 6 ah KNLA phu fonh Ciatitnat ralhmai sernak nih an kah hna i sac ralkap pahnih an thi, pathum nih hliam an tuar. KNLA phu fonh in pakhat a nunnak a liam kong Ciatitnat ralhmai sernak nih thawng a thanh. Kahdohnak cu suimilam 1 hrawng kaphnih kar ah a chuak. KNLA phu fonh in Sayaci Aung Buh a nunnak a liam. Sayaci Aung Buh nih a nunnak a pekmi cungah Ciatitnet ralhmai sernak nih an ngaihchiatnak kong an langhter. Sac ṭepmah 22 kuttang simi Mahka Cumpingkung sakhan cu khualtlawng mipi pawl phungning loin tlaihkhihnak pawl thinlung lei, pumsa lei ah hnahnawh pek, a pawngkam um khuate pawl ah hriamngan kahnak ti bantuk an tuah kong Ciatitnet ralhmai sernak nih thawng a thanh. Hramhram in uknak lak a si hnu ah inn le lo a zamtakmi 1.2 million an um. Vawlei pumpi ah inn le lo a zamtakmi cazin million 100 leng an lonh cang. Myanmar ramtel in vawlei pumpi buainak hramhram thil tuahnak, dantatnak le nuhrin covo buarnak hna ruangah inn le lo a zamtakmi hi kum hra peh in an karh i cazin an lak thawk in 2021 kum hi a sang bik a phanh si tiah United Nations High Commission for Refugee UNHCR nih report thar a chuah. 2021 cazin ning ahcun inn le lo a zamtakmi million 89 an um. Ukraine raltuknak a chuah hlan deuh ah cazin a karh tuk i a hlan kum nakin a kai deuh bantuk in kum caan saupi hnu ah atu bantuk dirhmun phak ṭhan hi a si tiah Commission of United Nations High Commission for Refugee Filippo Grandi nih a chim. Myanmar ram ah a luancia kum February thla in sac nih hramhram in uknak a lak hnu ah inn le lo a zamtakmi hi 1.2 million an si lai tiah ruahdamh a si. Buainak a phi chuah khawh nakhnga ramdang phu nih a bawmh lo a si ahcun atu bantuk in dirhmun saupi ton a si rih lai tiah a chim fawn. Tukum thawk in Ukraine kahdohnak ruangah a zammi tal in vawlei pumpi ah inn le lo a zamtakmi cazin ah million 100 a lonh cang tiah UNHCR nih a langhter. A luancia kum ah a luancia kum in vawlei pumpi ah inn le lo a zamtakmi cazin a karh tiah a langhter. Matupi ah pastor tal in mino pakua sac ralkap nih thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. Chin ramkulh Matupi khua ah sac ralkap nih tlaihmi hna pastor tal in mino pakua cu a luancia May thla le June thla zarhhnihnak ah kum caan sau thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. Matupi khuachung ah CDF le CDM rianṭuan hna cu tangka nan bawmh hna tiah hramhram pu in an tlaihmi Pastor Kep Thang le tangka kuatnak tuahtu U Aung Ku hna cu sac ralkap nih June ni 13 ah rianhrang le thong kum 15 thlak ding in bia an khiahpiak hna tiah The Matupi Times editor nih a chim. Pastor le U Aung Ku cu Rangoon lei in tangka kuatmi a um. Cucu CDF nan bawmh hna tiah an pahnih in an tlaih hna. Bia an chahpiakmi hna zong hi fiang tein aa ṭial ko nain rianrang in thawng theih a si lo. Nizan tihni lawng ah an pahnih in kum 15 thongthlak ding timi biachahmi kei zong nih ka theih tiah a chim chap. Pastor Kep Thang hi Matupi peng Champhian khua Gospel Baptist Church i pastor a si. U Aung Ku hi cu Matupi khua Sambawng sang ah tangka kuatnak tuahtu a si. Annih pahnih hi 2021 December thla lai ah CDF le CDM nan bawmh hna tiah pu in sac ralkap nih an tlaihmi hna an si. Pastor Kep Thang le U Aung Ku hna nih CDF le CDM hna cu tangka an bawmh hna lo bantuk in CDF Matupi he pehtlaihnak a ngeimi an si lo tiah CDF Matupi in hruaitu pakhat nih a chim. Annih pahnih hi sac ralkap nih hramhram in sual an phawt hna i CDF nan bawmh hna an ti hna. CDF, CDM cungah bawmhnak kong ah an i pehtlai lo hi phu chung zong ah an cawlcanghnak a um lo, hnangam tein a ummi mipi an si tiah a chim chap. Matupi ah CDF ralkap he pehtlai tiin hramhram sualphawtmi mino pasarih zong a luancia May ni 31 ah sac ralkap nih thongthlak ding in a phunphun in bia an khiahpiak hna. 2021 August ni 20 ah Matupi peng Champhiang khua le Kawling khua in mino paruk chungah mino pali hna cu May ni 31 ah rianhrang le thong kum nga thlak ding in le a dang mino pahnih hna cu kum 18 an tlin rih lo caah kum hnih thong thlak ding in bia an chahpiak hna. 2021 August ni 14 i tlaih a tongmi Matupi Lawnvan sang um Pa Thung cu 2022 May ni 31 ah rianhrang he kum nga chung thongthlak ding in bia an chahpiak ve. An dihlak in Matupi palik riahbuk ah hren an si rih i a rauh hlan ah hmundang ah an ṭhial hna lai. Ceupadawng ah sac ralkap nih UG ralkap Kumin Tu Maung Maung cu an thah. Khua mino paruk zong sac ralkap nih an tlaih hna. Mandalay ram Ceupadawng peng ah sac ralkap nih June ni 16 zinglei suimilam pakhat hrawng ah Mandalay Independence Association phu in Kumin Tu Maung Maung cu sac ralkap nih an thah tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih sac ralkap pawl nih Ceupadawng peng Pidawta sang Dama lamkar ah inn a hlangmi Mandalay Independence Association phu in Kumin Tu Maung Maung cu an thah i sualnak ngei lo khuami paruk hna zong an tlaih hna. Sac ralkap nih an tlaihmi minung paruk hna cu Mah Tha Yu Mun, Mah Jin Ni, Mah Su Nanda Min, Ku Win Min The, Ku Za Ni Chaw le Ku Zeya Min hna an si tiah thawng kan theih. Sac ralkap nih an thahmi Ku Min Tu Maung Maung cu meithal kuan hnih nih a khen i thlopbulnak sii a um lo ruangah June ni 16 zan suimilam 11 le minute 15 ah a nunnak a liam tiah theih a si. Pakhuku myo Khaima nozzle panh sersiamnak dawr ah ser ding in an chiahmi Yisacu peng palik bawi motor cu PDF nih an lak. Workshop ngeitu le rianṭuan pawl zong an tlaih hna. Magway ramṭhen Pakhuku myo Khaima Nozel Pen sersiamnak dawr ah June ni 17 chun ah siamremh ding chiahmi Yisacu peng palik bawi motor cu PDF nih an lak i palik nih workshop ngeitu le rianṭuan pawl an tlaih hna kong thawnglaknak le khuami hna sinin theih a si. June 17 chun ah Pakhuku myo sangruknak um Khaima workshop ah Yisacu peng palik bawi motor a van siamremh kong PDF nih palik bawi motor a si le si lo ṭha tein an hlathlai hnu ah an lak kong. A motor phun cu MA ZDA BT 50 Extra CUB rongrang motor a si kong SAC thawngthanhnak pakhat nih a chim. Palik bawi motor PDF nih an lak ruangah chekhlatnak an tuah ngai. Khuachung a lutchuak zong an check. Thil cang hi nizan ah a si. Tuni ah SAC motor pawl zong Pakhuku in Yisacu lei ah an chuah hmuh a si tiah khuami pakhat nih a chim. Pakhuku thawnglaknak zong nih palik bawi motor lakpiakmi kong cu a fehter i Yisacu peng palik bawi motor cu nizan zinglei ah Pakhuku workshop pakhat ah a ap lio ah mino cheukhat an ra i meithal piah in an lak tiah theih a si. Atu hi workshop ngeitu le rianṭuantu pathum palik nih an tlaih hna. Motor latu hi PDF an si, an phu min cu theih a si lo. Pawngkam um CCTV pawl zong ah an check ṭhan kong theih a si. Tuni zong khuachung ah chekhlatnak an rengh tiah a langhter. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.